Oro it bokhok sai tongo. Ang bo bokhogwi chanani dorkar wngwi tongkha. Amo hai khe. Bosor, bosor, bosor. Ready, sir. O twi no nagwi ma tongnai khe. Twi belai khe thanda. Kok sak se sana. Acha sir, tini tamni bagwi nwng aswk twi hamyano nwngwi phunukha lukurokno sagadi. Ani borok o twino nwngwi tongo. Ang tini salbrumno Bisleri twi nwng phano, ani kami kami, ani Tiprasa rok omo hai twi nwngwi tongo. Ani Tiprasa rok aswk khe kosto manwi tongkha khe, a kostoni buk ang khlaina belai dorkar. Ani borok tini oro it bokhok sai tongo, ang bo bokhogwi chanani dorkar wngwi tongkha. Amo hai khe borokno a jagani simino chwng bono awareness khai step to step ma tisanai. Hwnkhe obo hai twi nwngwi chini borok tangwi bemar kwlaiya tongnai. Kosok, lai tong bwtwi, bwskango tok, wak, borok mwnwi su khibwi obo kosok phaio. O twino chwng nwngwi ma tongo. Kunu kichu oro twi ni bebosta kwrwi. Kunu kuwa rok phano se khlai nwngnani bebosta kwrwi no sir. Aboni bai chwng immediate o week ni bisingo chwng oro twi khlainani bebosta khai tongo. Oro twi kainai engineer no chwng check khairwmani tolao layer belai no hachal. Hwnkhe chwng alternate chwng bo obono deep well khaimaya hwnkhe chwng ban phano thenai oro twi bo tongo. Ban thewi saka twi sotonwi tanki swnamwi tinta layer filter khlaiwi phano apatoto bongno taklai twi khanani hinwi chwng chaitoklai tongo. Hwnkhe pasta point o chwng twi khlainani o line o chwng tender rikha. Mo immediate o week ni bising chwng obo twi khlaijaknai. Acha sir, aswk o je twi moila, kamini lukurok aswk 3-4 bosorni chwrairok omono nwngwi dai baksa to rugirok manjagwi tongma nukha chwng. Obo hai kheno borok juk juk o jaga nwngwi rok phaikha na. Bono more than 100 years o area joto chwng lukurok tongnai more than 100 joto obo hai khe twi nwngwi tongo. Oi, kalai. Hwnkhe India independent wngmani ulo Tiprasa hapang, Tripura hapang khajakha, 1972 o full fledged state wngmani yagulo phano Tripura hani kwbangma tong kosong lukuni bisingtwi Tiprasa representative rok wngkha. Hai phano representative rok sudu Agartala ni AC nogo eba borokni office gari nogo simi je borok obo hai rok no nainai, chapnai, oboni jwngjalni katirina hinwi kebo tini jora uansugwi nainai kwrwi. Hwnkhe ang nukha, ang sikha. Hwnkhe ang bo ang saichung tam khai mannai hinwi ang uansukte uansukte 20-20 bosor lai thangkha. Finally ang ma nongkhorkha, omo save khlaina nangnai. Chwng politics ni thwng tongkha hwnkhe chini borokno chwng save khai manglak. Politics run by another community, another outsider, outsider comer bai chwng wngkhojago, aborok chwngno kaham khaiglak. Hwnkhe aboni bagwino chini bisingo chwng kaham ma khlai sinai hinwi ang tini taklai bisi, thanai bisini simi ang direct full fledged sak baithang ongkhorkha. Agi bo ongkhorkha, 20 bosor dhore no ang omo hai chini jwngjalrok nugwi tongo, hai phano ang aphuru step naimaya, government ni bwkhaktwi tam naiman, tamo allegation legal tong, abo nai naimani. Hwnkhe last o nukha, kunu lama kwrwi Tiprasano mwthangnani bagwi. Tiprasano mwthangna hwnkhe Tiprasano bwchana nangnai. Aboni bagwino ang tini nongkhormani, hwnkhe obo hai Dungur botok twi obo tini kwtal kokya. Tiprasarok jotono 90% Tiprasano mwtwini twi nwng tongo. Ekdom Agartala kinarni borok porjonto mwtwini twi nwng. Abo hai. Chwng mokol baithang nugwi tongkha sir, oro yong kwbangma aswk naisigwi naikha khe. Obono borok aswk juk juk nwng phai tongmungno watwi jora rogo tabuk se masing wngwi se aswk nwngwi tongmani watwi jora rogo borok bahai rogo nwngkha oro twi rok. Bo watwi to abo joto naturally joto sai mano natural calamity. Naturally oro ni twi phaikha hwnkhe hapung hatai ni joto kosok yorwi phainai, nugo nai jang nai. Twi poisonous wngwi thanai, hai phano abono mano. Abono hwnkhe kebo langma ario. Kunu khaina kwrwi, ahaino normally no chini borok dead wngwi thangwi tongo. Chini borok komi thangwi tongo. Hwnkhe abo bagwino chwng belai kheno khao dukho nangwi Tiprasa rok chini borok rok thansa khe samung khlaina nangthai tabuk kami kami habwi chini borokno obo hai khe thansa khe naiwi chwng bwskango chini borokno protection rwna nango. Mo twi ni simi ya. Pura system o protection ma khainai. Hai khe chwng chini borokno o jwngjal ni kari manglak. Aboni bagwi no media important role ma khainai, democracy ni fourth pillar, kubui, kubui bai ma tongnai, kubui samung ma khainai, good Samaritan, good message society o chwng tunui rina nangnai, protiti borokni thani. Aboni bagwi media rok norok belai kheno important, o society o norokni role belai kheno important, borok rok norokno faithful, norokno poito chao. Abo hai kheno poitoni samung norokni thani bo ang narago, jate norokni bisingtwi lukurok kaisa khwnatotok, kaisa khachangtotok, norok thani je expectation society o te tinta society tongmani, norok bai chaita society mili jora collaboration khlai chwng samung khaima kha hwnkhe chini society dakti dakti no jwngjal ni yogo. Hambai, khulumkha.